Wer Teppich fliegt, ist einfach schlauer. Bienvenue les amis, quel plaisir de vous retrouver avec Com et Mario. Ce soir, nous allons vous présenter un nouveau... Hey. Qu'est-ce qui se passe? Vous pouvez entrer, allez-y. Qu'est-ce que c'est? Mais alors, Mario? Mm. C'est toi qui as commandé une pizza comme ça? Mm. C'est la pizza. La pizza? Non, putza. C'est la combinaison d'une pizza et d'une prostituée. J'ai commandé la croustipute. Elle est gratinée au-dessus. Ha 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 ha